Sleep industry products aren't just for helping you get to sleep. There are also unique gadgets like this one, designed to help you wake up. Bright light works to decrease the production of melatonin, a hormone that causes sleepiness. Accordingly, by waking you up at a regular time with such a light, this product allows you to optimize the rhythm of your daily life. 昼夜逆転した生活をしていて、なんとかこう直したいなと改善したいなと思っている時に、海外でこういう光で起きる目覚まし時計があるよっていうのを知って、でそれをすぐ取り寄せて、で自分自身がそれまでこう夜中に寝てたようなのが、これを使うことによって朝5時に起きて、で10時に寝るっていう理想的な生活になったので、これを日本に広めたいなっていう思いでこの会社を作りました。So, city workers, what do you think?